Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум Чӑваш Енре уҫӑличчен уйӑхран та сахалрах юлчӗ. Правительство ҫуртӗнче ҫак кунсенче хӑнасене вырнаҫтарас, волонтерсемпе тивӗҫтерес тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Спорт форумӗ Чӑваш Енре иртесси пирки тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче пӗлтереҫҫӗ. Ун пирки аудио тата видеороликсем хыпарлаҫҫӗ. Кӗҫех ятарлӑ баннерсем те хула зонине илемлетӗҫ. Ҫавӑнпа хурамсене тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта калӑпӑр тӑваттӑмӗш спорт шкулӗн ҫывӑхӗнчи стадиона уҫасшӑн. Унччен маларах унта тир ӗҫленӗ, халӗ вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑн пекех хула паркне тирпейлемелле. Хӑнасене, волонтерсене, форума ирттерекенсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси пирки те калаҫу пулчӗ. Чӑваш Енре кӑларнӑ пахалӑхлӑ тавар вӗсен кӑмӑлне ҫавӑрма пултартӑр, сӗнчӗҫ йӗркелӳ пухӑвне килнисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш шывӗ кашни ҫӗртех пулмалла терӗ. Апатлану вырӑнӗсенче ытларах чухне ытти регионтан илсе килнисене сутнӑшӑн кӑмӑлсӑр вӑл. Ҫак кунсенче форумӑн тумтирне хаклама Мускавран ятарлӑ комисси ҫитмелле. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков, Республика.